Nanglitum bang la BJP, Congress atum aphan vote pibom pibom pen ajok ilitum adet virbom, akhei ta virbomlo. Non anke ilitum seta remdet itum aphan, Bongali Bihari atum itum aphan nangperemlo seta ako itum chedan dunthu nangji, athema itum ke ekhei si kejok nangji, kethe nangji, kejok chot kali kethe nangji, lapen edet ta kejok chot kali kethe thu nangji pu abang ilitum abang APHLC atum ke kamatha. La apotsi la non kevangji council election ta doji, lapen town committee, municipal a-election an ta doji, la-an ta ilitum APHLC atum ke chesongdun-etlo, chesongdun-etpo, candidate dorepji. La candidate kache atum kehai-etji aphan ilitum non chesik nangpo, kopuson si keklem nangji ma, lake ilitum chingvaipo, lapen laso atengsi ilitum klemsi ilitum Karbi akhei kerengji aphan, ketheji aphan, Karbi Anglong kedoverji ketheji aphan ilitum kachedanji. Ilitum Orunodoi kelongji aphan le kachedanji kali. Kalang. Ilitum Lakhpati Baideo aphan le kachedanji kali. Ilitum hemso aphan le kachedanji kali. Ilitum ason kaprek la poisa longchom aphan le itum kachedanji kali. Itum kachedanji ke ekhei kerengji, lapen ke edet elongri kacherai thip longji aphan, lapen ekhei kereng chot kali kethe thuji aphan ilitum kachesong. Lasi non election kevang anta town committee, municipal election, lapen council, Karbi Anglong Autonomous Council election ta non November kalite January malom doji pu thepo, la aphan ilitum chesik koi nangjo nangpo lapen kadokave atum ta chongrilo, choningrilo, ilitum APHLC aphan nangrapdunlote, nangchepa-okdunlote, ilitum akhei cherai longpo, lapen ilitum elongri cherai longpo. Lasi kadokave aphan ta, kadokave ta nangkerapdunji aphansi choningrilo, kardom.